Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wamũkata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 30, mwai nĩ wa katatũ mwaka wa 2026. Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 12:30. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvyaĩe ĩtheka ũneeni wa President William Ruto wa kana ngalĩko ya ũlei nĩyanangĩte ũthyũ na ĩsyĩtwa ya nthĩ ya Kenya. Gachagua aineenea kanisanĩ wa ACK kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, awetie kana President Ruto nĩwe wanangĩte nthĩ ya Kenya kwa kwelelũkya ũthũkũmi, kũtwaĩĩsya ũteti ũte na maendeeo, na kwĩtĩkĩlya syĩko sya ũmamaĩ katĩ wa maũndũ angĩ mathũku. O tũu, Gachagua nĩumbũlile kana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6, walany'o wa SHA nũũtonya ũkwama na kũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtisya e na maũvoo. Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩweleana vanene na ũneeni wa President William Ruto wa kana ngalĩko ya ũlei ĩendee na ũthokoany'a nthĩ ĩno ya Kenya na kũmyanangĩa ĩsyĩtwa. Gachagua eolota kana President William Ruto nĩwe wanangĩte nthĩ ĩno kwa kwĩkony'a maũndũnĩ mataĩlĩte na kũkwata mbau maũndũ ma ũmamai na ma kũteka ene nthĩ nyara katĩ wa maũthũku angĩ. I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got a bad name internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad. It is not us who told him to interfere with the internal affairs of Sudan and deal with the criminal groups. He is the one who is doing it. Kĩla kĩngĩ Gachagua ũendee na ũta kĩendee na ananga ũthyũ nthĩ ĩno ya Kenya nĩ President kũendeea na ũneena ndeto ite na ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, kũlwa nĩ wĩa wake na kũlika maũndũnĩ ma ũteti kĩla mũthenya. It is not us who have told him to abandon his duties as president and to engage in rumors and gossip on top of the car every day. It is him. If you look today, we have a big crisis in the agricultural sector. He announced publicly that there are 2 million bags of fertilizer in the stores. Today, there is no single bag. The planting season is here. The rains are here. Not a single bag of fertilizer. They are trying to blame the war in Iran. It's a lie. No arrangements were made to provide fertilizer for the Kenyan farmers. He has abandoned his work. He is top of the car, dealing with trivial and petty issues at the expense of the Kenyan farmers. Harambee! Wewe Ruto, wewe! Aendee na ũvulana na ene nthĩ, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũkwata mbau maũndũ ma ũiiti. Aiweta kana walany'o wa SHA nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6 nũtonya ũvalanĩka na kũtambaĩka na kũtia masivitalĩ thĩnanĩ. I have information that SHA will collapse in another 6 months and we'll have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited though, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and we'll have a big crisis. Our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses, and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmawetie kana nĩmeũvikĩa kũkwatĩanĩa na United Opposition na kũkwatany'a vinya nĩ kana kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027. Maineene ĩkomanonĩ kũya Tononoka, kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmavũthĩĩisye vanene ũtongoi wa President William Ruto, ũla mawetie ta waũmavinyĩĩa ene nthĩ na kũlea kwĩanĩsya mawatho ala maumisye kavindanĩ ka kampeini. Angelina Musee na maũvoo. Wapi team jeshi? Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmavũthĩĩsye vanene ũtongoi wa President William Ruto na ũla makũweta ta wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kũlea kũanĩsya mawatho ala maumisye kavindanĩ ka kampeini, vala yu maweta kana nĩmakũvikĩa kũkwatĩanĩa na United Opposition kũĩkĩĩthya nĩmamwĩnũkya ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Spirit ya kutetea mpwani leo hii iko ndani ya watu walio hapa wakiongozwa na Orengo na Sifuna. Songa mbele, United Opposition ishikane na Linda Mwananchi ili tupeleke mtu nyumbani. Harambee! Hautanunua hawa. Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua supermarket. Wangapi wana supermarket hapa? In 2027, hakuna kuiba kura. Hakuna kuiba kura. If Kenya votes in 2027, you are going home. Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ateti ungu wa ngwatanĩo ya silikalĩ ya ũmwe kana broad based na ala maemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ma kĩsũanĩ ta mathĩna ma itheka na kũkilĩĩlya ĩtambya ya kũtewa kwa poti ya Mombasa. Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali, ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tunaambiwa, tuliambiwa ahadi ya kwamba tutapewa ajira, tutapewa kazi milioni 1 katika kila mwaka. Kavindanĩ kau, nĩmaoneka maivũthĩsya vanene ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Odinga. This is the Baba's team. Ile ni ODM imebaki bandia ya karatasi, hakuna watu huko, wacha wakae huko. Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Mi sitaenda kotini na hao. Sitaenda kujitetea kule. Nimewachana na hiyo kitu. Leo mimi natangaza kwamba mimi nitakuwa deputy party leader wa Linda Mwananchi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtongoi wa kyama kya PNU, Peter Munya, nĩumbũlile kana kyama kyake kĩkwete mbau ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũkaa ũnyuvaninĩ wa 2027. Munya awetie kana silikalĩ ya Ruto ĩvinyĩĩte mwene nthĩ, ĩkang'ea malĩ na kwambatya mũno ngalama ya mĩkalĩle na kĩsomo, na no kwĩsĩla kũkũna kula vala Akenya matonya kwĩyovosya kumana na ũtongoi wa silikalĩ ĩno. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Harambee! Aineena ĩtina wa kavinda kala weetha aitambũka isionĩ sya Utawala na Mavoko, Munya nĩwaweta kana kyama kyake kĩkwete mbau ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwasindwa ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Sisi tuko kwa muungano wa upinzani, United Opposition. Huko ndiko tuko, kwa sababu tumeshikana na Wakenya wale wengine kusema hii serikali lazima iondoke mwaka wa 2027. Munya nĩwaweta kana silikalĩ ya President Ruto yĩthĩĩtwe ĩvinyĩĩte Akenya kũya na kũthoosya malĩ ya mwene nthĩ, na ĩngĩ kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno. Serikali imenyanyasa Wakenya, barabara zikakuwa namna hii. Hii serikali inatuibia mali yetu, inauza mali yetu. Sasa hata mafuta ile ya tulifikiria itatusaidia ya Turkana wamenunua ni yao. Saa hii. Si unajua walinunua? Walichukua wakaifanya ni yao. Sasa tunasikia ati 85% ya hiyo mafuta itakuwa yao. Sisi Wakenya tutapata 15%. Hiyo ingine ni yao kwa sababu wamenunua. Unajua Kenya Pipeline walinunua ni yao. Kila kitu wanapora na wananunua. Kwa hivyo tunasema hakuna njia ingine kama tunataka ku save Kenya. If we want to save Kenya, ni kuhakikisha kura ile inakuja, hii serikali imeondoka. Munya nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũlei ĩkaũngamya mũndũ ũmwe kũsindana na President Ruto mwakanĩ tũendete. Na sisi katika muungano wa opposition tumesema tukifika kule mwisho mwisho tutachagua mmoja wetu, yule ambaye tutapelekana naye kwa debe aweze kuondoa huyu jamaa na hii timu yake ambao wanatuibia kila siku. Masomo imekuwa impossible. Mtu wa kawaida sasa hawezi kusomesha Kenya. Gharama ya maisha imeenda juu. Huku town hakukaliki, hata kule kwa mashamba hakukaliki kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Kwa hivyo tuko kwa hiyo msimamo mmoja, kauli moja ya kusema hii serikali ya UDA lazima ifanye nini? Iondoke. That's why tunasema one term. Yule kiongozi wa Jubilee anaitwa Matiang'i, tunafanya kazi na yeye, PNU haina presidential candidate, huyo ndiye tunapea, tunashikana na yeye. Tunashikana na wengine wote, lakini huyo ndio tumetia sahihi already. Tumeweka mkataba kati ya Jubilee na PNU. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nũthuthisye Akenya kũvũthĩĩsya ũteti wa ũkavila ũla ũwetie ta ũte na vata kwĩ nthĩ ya Kenya. Musalia ĩngĩ nũkũlilye Akenya maĩkĩĩthye mũuo, aiweta kana mũuo nĩw'o mwambĩlĩlyo wa kĩla kĩndũ, na vai maendeeo matonya ũkwatĩkana kweethĩwa kũte na mũuo. Susan Kavili ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa ACK Kanyagia ũla wĩ kauntinĩ ya Nyandarua, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwatũla mũtĩ ũteti wa ũkavila, aithuthya ene nthĩ ma Kenya meketĩkĩle ũteti wa mũaanĩko. Watu wanapenda kuongea ukabila, ukabila, ukabila. Huyu ni Mbaluya, na huyu ni Mkikuyu, na huyu ni Mkisii, na huyu ni nani. Sasa wewe ukipata ajali ya gari hapa na uende kwa hospitali na daktari apime, aone umevuja damu nyingi, na ni lazima sasa upewe damu ili ndio upone, na wewe uko kwa hali ya hatari, hali ya mahututi, utaambia daktari, "Atĩrĩrĩ we, amba ũtige hanini, niambie, hii damu ni ya Mluhya, ni ya Mkamba, ni ya Mkikuyu, ni ya Msomali?" Utauliza hiyo swali kweli? Ukiuliza hiyo swali, utakufa. Kwa sababu damu ambayo iko kwa blood bank ya hospitali, yule ametoa ni binadamu. Na huyo binadamu ni kama wewe na mimi. Kwa hivyo, the whole issue ya ukabila is useless. O ĩngĩ, Musalia Mudavadi nĩwamenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo. Aiweta kana vate mũuo vayoneka masivitalĩ, malelũ, kĩsomo na ũĩmi, vala aithingĩlĩĩla mũuo nĩw'o ũtumaa maendeeo methĩwa. If you don't have peace, there'll be no road, there'll be no agriculture, there'll be no dam, there'll be no hospital, there'll be no education, there'll be no security. So, that one word, that one question, economic value of peace, summarizes everything else. Bila amani, hizi vitu zingine zote haziko. Ĩngĩ, Musalia nĩwaweta kana andũ ta maĩle kũkwata mbau silikalĩ nĩ kenda kwaĩlya maendeeo. Aiweta kana atongoi masakũawa nĩ kana kũtwaĩĩsya maendeeo silikalĩnĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Nyandarua, Francis Kimemia. Not being elected to go and dismantle government. You are seeking to go and form government. If the government was bad, why do you want to go and form it? And I want to encourage the government. Najua watu wengine hawajui ushirikiano ya opposition na serikali. They are not enemies. We are supposed to work together kwa sababu wananchi wote ni wetu, bila matusi, na tukiweka Mungu mbele na the spirit of humility ambayo tumefundishwa leo na Palm Sunday. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Susan Kavili. Mũndũũme ũmwe kuma kauntinĩ ya Kitui yu eĩkala na wia wa thayũ wake ĩtina wa kũtĩsw'a kumw'a thayũ nĩ kĩveti watwaĩte tene mbee wa mũtwaano woo kũtilĩka myaka 12. Pius Ndĩsya easya ona kwĩthĩwa akũnie livoti kwĩ isese sya ũseseei, vai ĩtambya ona yĩmwe yaaoswa, ũndũ ũla ũũtuma ekala na mũvũvũano mwingĩ. Ndĩsya, na ũla nĩ mwalimũ, easya kĩndũ kĩĩ nĩkĩkunĩthĩtye mũno ũthũkũmi wake wa kĩla mũthenya, aikũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ kwa mĩtũkĩ na kũmũsiĩĩa na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mwanake ũmwe nĩwaendee na kwĩa silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmwĩtaana kumana kwĩ mũka wake wa tene, na ũla manatianie ĩtina wa mũtwaano wa myaka 12 kũlika mathĩna. Mwanake ũiweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene ethĩĩtwe aimantha nzĩa sya kwenda kũmumya thayũ kwĩsĩla nzĩa sya kĩũmamai. Ve mũndũ mũka natwaĩte wĩtawa Alice, athũkũmaa sukulu wa Kyambiti, na nĩtwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo nake, nĩtwa separate, na nĩwĩthĩĩtwe ndeũnenga mũuo after ta separate. Ve ĩvinda nĩmaplotĩte mũvango ũte mũseo wa kũmbumya thayũ, na naripoti kwa asikalĩ ma DCI, ngalĩ ya Mwingĩ, nakwatwa, lakini kũvikĩa vau ndikwona ve na haki, nũndũ mũndũ mũka ũsu nĩmwona kũu nza nĩwaumie na ĩkoani, ta ĩkoani yĩendelee. Mwanake ũũ kwa ĩsyĩtwa Pius Ndĩsya, na ũla wĩthĩĩtwe aithũkũma ngalĩko sya Mwingĩ na umo wake nĩ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwaweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene ethĩĩtwe aitũmĩa andũ kũmumya thayũ, vala kwĩanana na ũkũsĩ ũla wĩ naw'o, ũkwati ũneenany'a wa mũndũ mũka ũsu wake na andũ angĩ maivangĩthya mĩvango ya kũmumya thayũ, vala makwenda mwĩĩ wake mamine kũmumya thayũ wĩtw'a mũtitũnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo. Ve kamwana wa approachĩte ka ngalĩ ya kũu nthũkũmaa Mĩguanĩ. Na kamwana kau, fortunately, kani approach, kambelesya mũvango ũla wĩ vo na ũndũ kanarichiwe nĩ mũndũ mũka ũkwĩtwa Alice, mavangĩthye kamũmanthĩe assassins, andũ elĩ ma kũaa na maimantha ngalĩ, na nĩtakomanie nako na kambony'a mbesa. Na maneena na mũndũ mũka ũsu simũnĩ. Nyie noosa simũ yakwa na record makwete ũneenany'a, maikwatĩanĩa mũvango ũla me naw'o. Kamwana kaa moke ka andũ asu mambũae, mambĩkĩe nthĩnĩ wa Probox, na atwaiwe vala wĩkalaa, area ya kwa Kinyai, ambone nĩ mũkw'ũ, nĩ kana amaĩve balance ya mbesa ila makwatĩanĩte. Ĩtina wa kũkwata ũkũsĩ wa ũneenany'a ũsu wa mũka na andũ angĩ maivangĩthya nzĩa sya kũmumya thayũ, nĩwakũnie livoti kwĩ maovisaa ma volisi, vala wawetie kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ, yĩweta vai ĩtambya o na ĩmwe yavikĩa na kwoswa, na nĩwaendee na kwĩvũlwa nĩ wia na kũendeea na kwenda atetheew'e akwata aki kwĩsĩla kũkwata valũa wa kũtaanĩsya na mũka ũsu wake kana divorce letter, nũndũ matwaanie kwĩsĩla nzĩa ya mũtwaano mũtheu, vala ũkũweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene na ũla nĩwe mwĩsilĩlwa mũnene wa kũvangĩthya kumw'a thayũ kwake, eka ũmũtw'ĩkĩa kĩtũng'ũ thayũnĩ wake. Nĩ kĩndũ kyu neewie kyambĩkĩa wia, nĩkyo kyatumie nĩthi kwosa OB Mwingĩ, naripoti kwa DCI, na moosa kamwana kau, nako mbene katũtwaa o vala kwa Alice, kũla wekalaa, nyũmba ĩla wĩkalaa, na makũna nĩyo simũ, katavw'a na asikalĩ kamũkũnĩe simũ, kamee nĩmoaa mwana ũũ na eva, na neew'a maneenany'a nesa, makwatĩanĩa, mũndũ mũka ũsu akea, "Kathi, endai mũkekye recording ĩla nĩrekodĩte nĩ ĩsu, endai mũkakĩte kwĩkya, nyie nĩngũ trust." Kwoou ndina kĩĩo kwa anene ma asikalĩ, especially DCI, ma fast track kesi ĩno, kana nĩtonya ũsyũka, nũndũ nyie ndina mũuo wĩanĩ, ona nĩendaa kwa mavinda, nĩendaa nditĩĩa, na nĩona ndeũthũkũma nesa, ũu wĩa nũkũema. Ndyũkũlasya etha ve agencies sya silikalĩ itonya ũndetheesya kesi ĩno, ndonya ũkwata haki, ndonya ũkwata freedom ya kwĩkala o ta mũndũ. Pius nĩ mwalimũ sukulunĩ ũmwe ngalĩko sya Mwingĩ, ĩndĩ aiweta kana kumana na mesilya maingĩ vamwe na livoti ila ũkũkwata sya mĩvango ya kwenda kumw'a thayũ, nĩwaemetwe nĩ kũendeea na wĩa na enda atetheew'e no kana avikĩe na kũvetangwa mesilya ala mamwĩvũĩlĩte. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution Shall be the new constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩyũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Wawethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũnyithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩwandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, e na ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala wa katatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, wa kana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, wa kyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla wa kana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmwandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John e na ũsũngĩo wa mathĩna maku. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ kuma Kĩteta Mbooni ũmĩlonĩ wa sua nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kũmetaana na nyamũ mũthemba wa mbiti ila syĩthĩĩtwe iimaĩĩa indo syoo masaanĩ ma ũtukũ. Ene nthĩ aa meweta mbiti ta syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kwoo o ũndũ ũmwe na syana syoo, na vala yu meũtetaa o na ĩtina wa ũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, mayonaa ũtethyo o na ũmwe. Titus Makau ena maũvoo. Ene nthĩ ana ala methĩĩtwe mainyamaw'a nĩ mbiti ii kwa ĩvinda ĩasa, yu nĩmeũkũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka ĩvetange mbiti ii mawĩthyũlũlũkonĩ moo, maiweta kana syana syoo na indo syoo syĩ mũisyonĩ. Nyie nĩ ũmwe nalĩkĩile mbũi nĩ mbiti, na ĩla nalĩkĩile mbũi nĩ mbiti, nĩneewie nambokw'a ngoo, nũndũ ndĩthyanĩ ĩsu noyo numasya fees wa syana wa sukulu. Silikalĩ, vatonyeka, nĩmaĩlĩte ũtũvetea mbiti kĩsionĩ. Nĩkwĩtha itheka sya kũũ kwitũ nĩ nini, ti itheka itonya ĩkala nyamũ ta isu. Na no mĩisyo syananĩ sitũ. Twĩona syana siendaa school days. Na siithi saa ingĩ no syĩw'e ũla wasya wa mbiti kasembo ikaũmĩa. Na syaũmĩa mũsyai ndalika o mũisyonĩ wa kũambĩĩa kũitĩthya mwana ĩngĩ. Yo mbiti kũũ katĩkatĩ wa andũ syĩkaa ata na kũyingwa itheka sya mbiti kũũ? Aĩ kwĩ atalii mekũka kũũ kwitũ mokosisya mbiti. Metuma matatwaa mbiti kũya ithekanĩ ila nene itonya ĩkala mbiti nĩkĩ? Kũũ kwitũ kũingwa lĩu wa mbiti. No ila mbũi sitũ, o ila syĩkũka ikaĩwa. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmateta kana mavindanĩ ala maĩwa indo syoo na makũna livoti ta meawa manengane ũkũsĩ, maiweta kana vai ũndũ matonya kũkũna mbiti visa. O ĩngĩ maiweta kana vethĩawa vatatonyeka mũno mũno yĩla mbiti yakwata mbũi kana ĩlondu na yakua. Na vala mateta kana kuma yĩla maovisa ma KWS mamathie kwosa ĩtambya mayaaĩka ũndũ. Andũ aingĩ nĩmaĩĩtwe nĩ mbiti, na yu thĩna wĩla wĩvo ũikilye watwaa ripoti, ũyĩwa ũithi ũkaete evidence. Mbiti yĩsaa ũtukũ ndĩkũnĩka visa. Mbiti ona ũkaamũa kũmĩsembany'a ndũmĩkwata. Kwondũ wa ũu vai vandũ umya evidence, na etha ĩvatonyeka mĩteko ĩsu ĩkethĩwa yĩkw'o. Nũndũ mbiti syĩsĩlaa o itoninĩ, syĩsĩlaa o nzĩanĩ, wĩthĩa nĩyatũtetye. Nũndũ nĩ ũkwatw'a na ũkethĩa mena evidence nĩmeonw'a ĩĩ nĩ mbiti na ĩmamĩona. Kwondũ wa ũu, vetha ve ũndũ vatonyeka kwĩkĩka, ta ripoti kwa mũtumĩa wa ndũa, mbiti nĩsyaĩlĩte kũmanthwa ũndũ syĩkwĩveta kũu katĩkatĩ wa andũ, nũndũ kũu kwitũ tũtheka nĩ tũnini, na mbiti siina itheka sya ĩkala. Kwondũ wa ũu, no nginya isyĩthĩwe iitũthĩny'a ta ene nthĩ twĩ vaa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni wumĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũtalo wa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya na ila iminĩte kumĩlw'a masukulunĩ wĩwetwa ta ũendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kwĩanana na Juliet Daisy, ovisa kuma ngwatanĩonĩ ya Rotary Club Machakos, na ũla wumbũlile kana vena vata wa asyai isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na kũthuthya kumĩlya syana isu na kũsyĩa vate nthoni, nĩ ũneeni ũla ũkwatiwe mbau nĩ Januaris Mavuti, ũla nĩ mwalimũ wa sukulu wa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya wa Kakuswĩ Special School for Deaf, ũla ũthingĩlĩĩile vata wa syana isu kũewa ta syana o ila ingĩ. Meeneenea kĩĩ ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya na amanyĩw'a aya, ũla wetie vamwe ene ianda me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete vamwe amanyĩw'a kuma kona syĩkwano sya ĩlembeta ya Ũkamba na amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya, nĩmaelesye kana ve na vata mũnene wa amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya kũendeea na ũkwatwa mbau na kũsũvĩwa, o ũndũ ũmwe na kumĩlw'a wandanĩ ta syana ila ingĩ. Kĩmwe kuhusu syana ii, sengĩ nĩsyĩw'aa iibelongea to the community, na nĩtaĩle kũsimekea they feel part of our communities. Nĩkwĩthĩwa mai kĩvathũkany'o naitũ ata kidogo. Nũndũ Ngai wamombie o kĩvathũkany'o vanini na nakwa naku. Kwoou syana ii nĩsyaĩle kũsũvĩwa, nĩsyaĩle kwendwa, nĩsyaĩle kwonw'a kana nĩsyendekete mũno. Kwoou andũ ala me mĩsyĩnĩ me na syana syĩ na mathĩna, syasyaiwe o na kathĩna ke vandũ, ndũkavithe mwana mwaitũ, ndũkavithe mwana mamu kana ĩthe, na ndũkamene mwana. Twaa mwana sukulu. Yu eka syana ii iendaa sukulu, twĩtha tũnaisyona. So the people with disability need to accept themselves. Everyone has a talent. Everyone has something God has kept them. So accepting and the relatives and friends who may accept them. Ũũ ũko ĩvinda ĩna nake mwalimũ Januaris Mavuti waelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kũaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a, ĩndĩ endaa ĩkanda ĩkasangwe, ndawete kana ve isio imwe itaamba ũvika maendeeo ala maĩlĩte ũtetheesya amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya. Mũvea ũla ũngĩ ngĩtũngĩa silikalĩ yitũ nĩ kwĩthĩa nĩtethetye andũ ala mena special needs kwa kũmakĩa institutions like ta masukulu, o kũtrain alimũ, o na makanisa amwe nĩngwona mayĩkĩa effort makatrain pastors, tũkethĩa twĩ na interpreters masukulu, tũkethĩa na interpreters makanisanĩ, tũkethĩa na interpreters. Nĩnaendie sivitalĩ Masakũ one time, nĩtwaĩte mwana awaĩte sukulu, neethĩa meona interpreters masivitalĩ, na no tũkũlye keka no vatonyeka silikalĩ ĩkeendeea na kwongela services isu nũndũ they are needed everywhere, andũ aa me na disabilities. Wĩ mũthenya ũla waete ene syanda kĩvathũkany'o ungu wa walany'o wa Rotary Club nthĩnĩ wa ĩseso ĩla matwaĩĩsye kĩla mwaka ya kũete vamwe syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtũngo TV, kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmatwaĩĩsye mũvothi wa kumbĩĩsya kĩsese kya kũtetheesya syana na andũ ala me mamutha me mwanya na ala mekũmbĩlawa nĩ kaũ wa kĩ-mĩvae isionĩ ithi. Maineenea nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Centre mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ene nthĩ aa nĩmawetie kana ona kwĩthĩwa makwatanĩie ta kĩkundi, silikalĩ na atongoi nĩmethĩĩtwe maimavathũla mũno, maikũlya silikalĩ na atongoi aya kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mũvango ũyũ, na ũla mawetie ũvanĩĩwe kũtethya ene nthĩ aingĩ ĩlembetanĩ yĩu. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo nza wa nyũmba ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Centre ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya mũvothi, ene nzĩ aa na ala methĩawa na mamutha me mwanya ngwatanĩonĩ ya Mwingĩ Disabled Umbrella nĩmaweta kana mũvango wa kwambĩĩa kĩsese kĩĩ wĩ na kĩeleelo kya kũtethya syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na amwaitũ ala mekũmbĩlwa nĩ kaũ wa kĩmĩvaĩ isionĩ ii katĩ wa motethyo angĩ maingĩ. Twĩ na kyathĩ kĩĩ twĩ nakyo ũmũnthĩ nĩ kya kũtonya kwaka disability center, ambao disability center ĩsu ndĩtethya disabled peke yake, kana andũ ala challenged peke yake, ĩkatethya community yonthe, nũndũ ĩkatetheesya ona kũmanya mũno ũvoo wa disability, na syana ila syĩthĩawa syĩ na thĩna sikethĩwa syũthi vau, syana ila syĩthĩawa na mathĩna ma masoesi sikathi vau, syana ila syĩthĩawa syĩ kũu streetinĩ sikathi vau, andũ ala methĩawa mausĩkĩte mũno na especially violence ya mĩsyĩ makatethekea vau, nũndũ tũkethĩwa na counseling center, na tũkethĩwa na hall ĩla yĩthĩwa disability friendly, nũndũ buildings mbingĩ sya kũu town syĩthĩawa syĩiveva disability. Kavindanĩ kau, ene nzĩ aa nĩmaweta kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa makwatanie ta kĩkundi, silikalĩ na atongoi kaundinĩ ĩĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe meimavathũla kwa ũnene na kũmatia ĩtina mĩvangonĩ yoo ya maendeeo. Ngwĩw'a ngwĩtya wĩtano kũla kwĩ ndongoi, either sya serikali na ila ingĩ sya kĩsiasa, o tondũ twĩmathoketye na tũinavikĩa kũmona. Ũndũ wa mbee, malilikane kana ithyĩ nĩtwĩthĩawa o na kura sitũ, na nũndũ nĩtũkũnaa kura, na nĩmeũtwenda ĩvinda ya kura, meka twende tu ĩvinda ya kwa kũmaetee kura, na kwĩthĩa na ĩvinda kĩla twĩ na ũndũ wa kũtethw'a, nao mekwa kũtethya. Kwa ũndũ ũu, wĩtano wakwa mũno mũno nĩ malilikane kũtũsisya, na mekũ ũkethĩa twendete kĩmwe. Mĩvangonĩ ĩla ĩngĩ ya serikali, nĩmatwĩaa nĩtũkwatane ikundi nĩ kana tũtethw'e. Nĩtũkwatanaa ikundi, lakini nĩ ta kwĩthĩawa kũneena, yani kũweta na kũlea kwĩkwa. Nĩtwĩthĩawa na ikundi na vai ũndũ tũvikĩaa kwĩkwa, no nakyo ũu. Na yu nĩngũkũlya, o na mũvĩanĩ wa serikali, kũla kwĩ na mashirika makũka, nũndũ serikali, mashirika mokaa kũla kwĩ serikali, pia makekachwa kũla kwĩ ikundi kĩla, ikundi ila twĩ nasyo, nĩ kana tũkavikĩa kũtetheka. Kĩtuminĩ kĩu, nĩmakũlya atongoi na silikalĩ kũmalilikana kũmakwata mbau mũvangonĩ ũũ woo wa kwambĩĩsya kĩsese kĩĩ kya andũ ala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Ũu twĩkũthuthya atongoi maitũ na andũ ma wendo mũseo matonye kũtũtethya, na nĩ kana tũtonye kũ achieve goal ĩsu yitũ ya disability, nũndũ twenda ũtethya disability, twenda ũtethya andũ ala methĩawa challenged, nĩ kenda namo mew'e me andũ, nũndũ mara mingĩ mayĩthĩawa makuusĩkw'a mũno maũndũnĩ, na twenda namo methĩe makuusĩka, nũndũ twĩasya kana na matuusĩsye nthĩnĩ wa maũndũ ala mekwĩka, nũndũ twasya disability is not inability, and pia there is nothing about us without us. Kyakwa nĩngũkũlya atongoi ĩthĩe nĩmasapoti ikundi ino, nũndũ nĩtwĩw'aa kana disability is not inability. Nĩtũ need support ya kuma kĩla ngalĩ silikalĩnĩ, katika mashirika. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Centre, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Myei 16 mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a, ũteti wa masemba ma kĩvĩla kya president nũtheeisye ndeve, na ateti anene masembanĩ ma kĩvĩla kĩu kwambĩĩa ngavana mĩsinginĩ ya myũmbĩle ya kĩmĩĩ na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Nzĩa ii mosete yĩ vaasa vyũ na ũteti ũla maĩlĩte kwĩthwa maitwaĩĩsya, ũla mĩsingi yaw'o mũnene nĩ mĩvango ya maendeeo ĩla mavanĩĩe kwĩka ene nthĩ ethĩwa makasakũa. Ũteti ũsu wa ngavana ũla wĩ kĩlungu kĩnene wambĩĩw'e nĩ ũla waĩ president kana deputy president Rigathi Gachagua kwa ngavana syake sya ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ kũla kwĩ President William Ruto wĩ vaasa mũno na kũthela, ona ĩtina wa ĩkanisa, makundi kĩvathũkany'o na ene ianda angĩ kũtaa ateti kwĩvathana na ũteti ũsu. Ũtao ũla wĩthĩĩtwe ũivalũka matũnĩ mekĩtwe mũvoa ĩtina wa President William Ruto kũendeea na ũteti ũsu ũla wĩthĩĩtwe aiweta anakĩtie kũthewa nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa ĩvinda yĩasa. Mũlei Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Mathiko ma inya wa seneta wa Kiambu, Karung'o Thang'wa, syumwa ilĩ mbĩtũ kĩsionĩ kya Githunguri, kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩmo manekie mũsingi mwĩthĩanu wa ũteti wa ngavana ũla ũendee kũkũsĩĩwa oyu katĩ wa ngalĩko ũlii na President William Ruto. Ĩtina wa ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kumya ũneeni wa kũmũlikĩla President Ruto kĩũmbĩle wake kyathĩnĩ kĩu. Nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? Avikĩte ĩlembetanĩ ya Western kwa ndambũka mĩthenya ĩtano kĩatĩanĩsyo ya maendeeo na nethĩĩtwe avikĩte mwĩso nĩ ũneeni wa mũnini ũũ wake wa tene kwa maũneeni ma kũmũumanga. President Ruto ndanaaovea kũtũngĩthya ngundi kwa ngundi. Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye ako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. Kaũ wa ngavana ũtwawa ĩngĩ nĩ President William Ruto mĩomonĩ kwa nyanya ma Rigathi Gachagua ngwatanĩonĩ ya ngalĩko ũlii, kwa Fred Matiang'i wa Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP-K, ala namo matanaaeteelya kũmũsũngĩla President William Ruto. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda? Kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, na kama mungekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi. Ũteti ũũ wĩthĩĩtwe ũithyũvathũkana na kĩla ene nthĩ methĩĩtwe mayenda kwĩw'a kya ũndũ meũkwata malelũ maseo ma kũmatetheesya kũkũna viasala, kwaĩlya maũndũ ma ũiiti vamwe na kĩsomo kĩla kĩendee kwonza vaa nthĩ ya Kenya, kũthooa kwa ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Ĩkanisa, makundi kĩvathũkany'o vamwe na ene ianda angĩ nĩmanookie vamwe kũkosoa mũkondo ũũ wosiwe nĩ ũteti wa vaa nthĩ ya Kenya. These are insulting, abusive, threatening statements that are, after all consideration, are likely to stir up ethnic violence. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. When you publicly insult each other in front of citizens, you don't just disrespect each other, you disrespect the citizens as well. Maneno ya kutusiana, watu wazima wacheni. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. O wĩ o vo ta ũũ ũendee kũvalũka matũnĩ mekĩĩtwe mũvuo ĩtina wa President William Ruto kũendeea na ũteti ũsu wa ngavana, nayo ngalĩko ũlii yĩiweta yendaa President Ruto athee kĩwangonĩ kĩu kya ngavana. Ĩkũlyo yĩ kana ũsu nĩw'o mũkondo ũla waĩle wa ũteti wa vaa nthĩ ya Kenya. Wametukana mimi miaka 2. Wametukana mimi mwaka 2. Wanasema mimi ni muuaji. Wanasema ni mwizi. Wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale, wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi? Anataka kutoa sisi kwa issues, ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo, Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip. Ati kazi yako ni kusoma social media ya miaka 5 na kueneza gossip ile iko kwa social media. Zakayo ashuke asishuke? Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Saa 1 watilĩka ndatĩka 15, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthangi ũnengeleelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti, na ndũkathi vaasa.